de un presidente que llama a un golpista como Guaidó, no después siquiera del golpe. La gente, los medios, hicieron creer que Macri llamó a Guaidó después del golpe. No. Mire la agencia Telam. Macri se comunicó la semana pasada con Guaidó. ¿Para qué? Para decirle, métale para adelante, dele con el golpe de Estado, nosotros lo apoyamos, vamos a estar con ustedes. Mire la distancia que hay entre Alfonsín y Macri, entre un estadista y un presidente que no dignifica la condición de ciudadanos libres que se tiene que hacer frente a cualquier poder, aunque sea el de los Estados Unidos. Y después están todas las mentiras que hay que sobrellevar.